турар чүве. Ол-дур, чаа. Амыр-менди. Амыр-менди. Эки хүннүң мендизин айтырып, амыр-кадыыңарны база айтырып, Тыва национал оркестрниң база YouTube каналында бо хүн бистер хүндүлүг башкывыс Лопсан Шөмбүл башкыны база чалап алган, база Тыва национал оркестрниң хөгжүмчүзү Аян Ширижик-биле катай хаара база тыва хөгжүм делегейинде ойнап чоруур шажынывыстың база хөгжүм херекселдериниң дугайында айтырыгларны салып, башкывыс-биле чугаалажып эрттирер бис, хүндүлүг чонувус. Ынчаарга шак бо хүннерде кайгамчыктыг, ыдыктыг шак бо хүннер чула байырлалдары болуп турар болгай. Ынчангаш чонувуска база байырны чедирип, ынчангаштың бир дугаар айтырыг болза ам, башкывыстан айтырар айтырыывыс болза ам, хөгжүм делегейинде болза ам бистер хөгжүмнү ойнап-ла чоруур бис, арат чонувуска бараалгадып-ла чоруур бис. Ам шажын талазындан болза ол бистиң бо салым-чолувус кандыг хевирлиг болуп турарыл, башкы? Чаа, ынчаарга амыр-менди база, хүндүлүг дыңнакчылар, көрүкчүлер, ылаңгыя болза мында дээрге Тыва национал оркестрниң болза мөгейикчилери, аарыкчылары, шала бо мындыг байдал тургустунуп, шажын-биле холбашкан мындыг хөгжүм херекселдериниң дугайында айтырыг-харыы деп мындыг дорт дамчыдылгаже чалааныңар дээш өөрүп тур мен. Ам бодум шаамдан болза мында дээрге кайы хире болдунар-дыр, билир шаам-биле айтырыгларга харыылаарынга белен, мынчалдыр болза чедип келдим. Ынчаарга болза мында дээрге бир дугаар ам айтырып турар айтырыыңар болза мында дээрге хөгжүм деп шала бо мындыг болза билиишкинге хамаарыштыр Бурган шажынында канчалдыр, чүнү бижип турарыл дээрге, анаа бир-ле дугаарында болза мында дээрге хөгжүм деп шала бо мындыг улуг кайгамчык дээн болза мында дээрге бистиң амыдырал-чуртталгавыста бир-ле бир онзагай ындыг черни эжелеп турар, шала бо мындыг билип чоруурувус чүүл болза, Бурган шажынында болза мында дээрге канчаар-даа аажок болза база өөредииниң болза мында бир ындыг күжүн берип чоруур бир-ле мындыг база адыры азы хевири болуп турар. Ам кажан Бурган башкының ам өөредиинге хамаарыштыр чугаалай бээривиске, ам Бурган башкының ам бодунуң ол өөредиинге үзүп, Бурган башкының онзагайларын чугаалавастың ам аргазы чок болуп турар. Ынчап кээрге болза мында дээрге Бурган башкы ам бистиң ам шажынывыстың болза үндезилекчизи Будда Шакьямуни Бурганның болза бодунуң болза Бургандан эгелеп четкен соонда шала бо төвүттеп болза мында дээрге ян дээр, тывалап болза мында аялга деп чугаалап турар, азы ам бо хөгжүм-даа дээр болза, шала бо чүүлүнге хамаарыштыр Бургандан эгелеп четкен соонда болза Бурган башкының болза 颂扬 愿乐 主 деп ындыг болза ам аян аялгалыг болза, ынчаандыр болза онзагай чугааланыр, өөредиг чоруттурунуң болза мында дээрге чүүлү болза мында дээрге 60 хевирлиг деп ынчаандыр болза чугаалап турар. Чогум номнарда болза 64 хевирлиг деп ынчаандыр бижип турар. Ам ол ам мында дээрге ооң болза кол угланыышкыны дээр бе, Бурган башкының бо мындыг аян таптыг кылдыр, аянныг кылдыр үн берип турарын болза, онзагай 60 ажыг хевириниң болза кол-ла угланыышкыны болза мында дээрге улустуң болза мында дээрге угаан-медерелин болза хаара тыртарынга болза мында дээрге канчаар-даа аажок болза улуг күчү-күш берип турар бир онзагай болза мындыг бир хевири болуп турар. Ынчалдыр болза мында дээрге хөгжүмнүң болза кол угланыышкыны болза мында дээрге кижилерниң болза сагыш-сеткилин болза мында дээрге бедик деңнелче хөгжүм ойнап турар-даа, чок болза ырлап-даа турар кижиниң болза мында дээрге кичээнгейин бодунче мөөңнеп, хаара тыртыптарының болза кайгамчык мындыг чепсээ кылдыр тайылбырлап турар. Бо мындыг боор чорду. Ам кажан ам шала ындыг хевирлиг болза ам хөгжүмге хамаарыштыр ам ынчаандыр чугаалап эгелээр болза, бистиң болза ам өөредиг ёзугаар болза тускай болза эртемнер база бар болуп турар. Ылаңгыя болза ам уран чүүл-биле холбашкан шажынның болза ам уран чүүлүнде бистиң билип турарывыс-биле болза мында дээрге беш бичии эртем деп эртем бар. Ол эртемнерниң иштинде болза мында дээрге чүү деп дээрге бо мындыг аян таптыг, аянныг кылдыр чугааланыр деп болза мында дээрге, азы болза мында дээрге 诗理法 деп, төвүттеп болза мында дээрге шеверлээр деп мындыг болза улуг тускай болза эртем бар болуп турар. Ооң иштинде болза мында дээрге чүгле хол-биле бо хамык-ла бир-ле чүвени кылып тударындан аңгыда болза оон дээрге мага-бот-биле, сөс-домак-биле, сагыш-сеткил-биле деп турар черде болза оон дээрге сөс-домак деп чүүл бар болуп турар. Ам сөс-домак дээрге-ле ам бо хөгжүмнүң болза ам үндезинниг ам дээрге ам дааш-ла болгай ындыг-ла. Ынчап кээрге ам дааш дээрге-ле ам бистиң ам бо хөрээвистен үнген хей болза ам дээрге боостаавыстың болза ам шыңган эттери-биле, ооң соонда бо эрин, диштер, таалайның болза ам дээрге бо дузазы-биле бир-ле ындыг даашты, онзагай даашты үндүрүп турар болган төлээде. Ону болза ам дээрге тускай кылдыр болза өөренир деп ынчалдыр болза чугаалап турар. Ынчангаш болза ам чоннар, кижи бүрүзүнүң болза дыл-домаа аңгы болуп турары-биле болза ам дээрге бо даашты болза үндүрүп турары болза бир янзы. Кандыг чүве-даа болза бистиң болза ам шажын, философия өөредиинде хүрээлерге өөренип турган болза ам дээрге ам хөгжүм дээрге-ле ам дааш кылдыр чугаалай бээр болза, дааштың болза ам дээрге ийи аңгы хевири турар боор деп ынчалдыр болза чугаалап турар. Ол ам кандыгыл дээрге дыңнаксанчыг болгаш дыңнаксанчыг эвес деп мындыг болза ийи дааштыг боор. Ынчаар болза ам дээрге хөгжүм шала бо мындыг аялга, ыры, шоор, ооң соонда бо хөгжүм херекселдериниң болза даажы болза ам дээрге кайнаар кирип чыдар болур ужурлуг дээрге дыңнаксанчыг даашче кирип турар болур ужурлуг. Ам дыңнаксанчыг эвес даашче кирер болза ам дээрге улус ону ам дыңнаксавайн баар ийин-ле. Ынчангаш болза ам дээрге дыңнаксанчыг даашче кирип хамааржып турар болганындан ам дыңнаксанчыг кылдыр ам кижилер ону болза тускай өөренип, ам бистиң тыва ёзу-чаңчыл билиишкиннер-биле болза ам дээрге ындындан болза салымныг кылдыр болза кээп, ойнап, ынчаар чилээринге хамаарыштыр болза ам дээрге шала ындыг янзылыг боор. Оон бир аңгы өөредиглерде болза ам дээрге Бурган шажынында болза шала ындыг хевирлиг дааштарны болза кижиниң кылган даажы-биле, ооң соонда болза бойдустуң даажы деп ындыг болза ийи аңгы хевирлиг база чарып чыдар боор. Ам ол кижиниң үндүрген даажы, кижиден кижилге холбашкан дааш дээрге кижиниң ам дорт киржилгези-биле үндүрүп турар дааш-биле, ооң соонда болза бойдустан дээрге кижиниң кандыг-даа ындыг киржилгези чокта, чеже ол хемниң даажы, даштын, ыяштың болза бүрүлер даажы дээш болза, ол дааштар болза ам дээрге бойдустуң дааштары болуп турар дээш, база мындыг янзы кылдыр база чарып турар боор. Ынчангаш болза ам дээрге хөгжүмнүң болза кол-ла угланыышкыны, Бурган башкының болза ол аян таптыг чугааланыр шала ындыг ян дээр аяны болза ам дээрге база-ла 64 аңгы хевириниң болза кол угланыышкыны болза ам дээрге кижилерниң кичээнгейин хаара тыртып, улам мөөңнеп, ооң сонуургалын оттурар, анаа эвес болза иштики делегейинге, сагыш-сеткилинге болза бир-ле ындыг онзагай, ындыг болза ам дээрге бир-ле ындыг чүүлдү тывылдырыптарынга болза ам дээрге шала ындыг хевирлиг аян хевирлиг азы шала бо чүүл болза ам дээрге канчаар-даа чок болза херек болуп турарынга хамаарыштыр Бурган башкының өөредиинде болза дыка хөйнү болза бижип турар болуп тур. Бис ам ынчаар болза хөгжүмчүлер үннүң шеверлекчилери болуп турар хевирлиг шей бис. Ийе. Тускай ам ол дем чугаалаан ышкаш болза ам дээрге кандыг-ла бир долгандыр-ла турар боттуг чүүлдерни-даа болза ажыглап тургаш, боттуң болза ам дээрге бо чүү дээр, үнүң болза сөс, эрин, дем чугаалаан ышкаш дыл, диштерниң бо хамык черниң күчү-күжү-биле болза ам дээрге дыңнаксанчыг аянныг болза даашты үндүрүп чоруур, ону болза хүнден хүнче болза ам дээрге сайгарып, ону болза сайзырадып чоруур мындыг тускай ындыг мергежилдиг-даа дээр болза ажырбас, шала ындыг улустар кымнар дээрге ам хөгжүмчүлер азы ыраажылар болар болуп тур ийин-ле. Ам бистиң оркестривисте ам шак бо үш эртиневистиң болза ам шак бо төнчү чогу өөредиинден шак бо башкывыстың тайылбырлап турар чуга бо хөгжүм херекселдеринче ам-даа кирбээдивис, ынчалза-даа бистиң бар шаавыс-ла ажыглап турар хөгжүм херекселдерин Аян Сергеевич болза ам, ийе, черле ам башкывыстан айтып. Бистиң бо ам тыва оркестрде болза 17 чыл болуп турар тыва оркестривис, бо хүн ам 23 чылда болза, 20 чылдаар бис. Ынчап кээрге бо тургустунганындан бээр ап кээрге болза ам бо соктаар хөгжүм талазында каастап чоруур хөгжүмнеривис дээрге-ле бо кеңгирге, тенчик, коңга, шыңгырааш дээш, бо шаң, туң дээш, шак бо мындыг хөгжүм херекселдери. Бистер болза хөгжүм херекселдери дээр бис. Ам чогум мындыг айтырыым бар ам, башкы, бо кажан шаң кеңгиргени кага бээрге, кандыг ындыг шажын талазы-биле ол чүнү кандыг үеде кагар боор чүвел, кандыг дээн хевирлиг. Чамдыкта шуут коргуда бээр мен бодум, чүге дизе та шын ойнап турар бис, та меге ойнап турар, чогум кызып турар бис шаавыс-ла база, шаавыс-ла. Ханам бо херекселдер, хөгжүмнүң болза херекселдеринче болза ынчалдыр болза кире бээрге-ле ам мында болза ам дыка-ла ындыг делгем болгаштың болза ындыг ханы болза тайылбырлар бар боор чорду. Бирээде ам чүнү чугаалап турар мен дээрге, шала бо хөгжүм херекселдеринге хамаарыштыр болза ам дээрге хүрээ-хиитте Тускай бодумнуң, мээң болза өөренген хүрээмде болза, бо дугайында болза тускай өөретпейн турар болуп турар. Чүге дизе мээң өөренген хүрээмде болза философия болза, ном-судур өөредии болган төлээди. Ындыг-даа болза, мын дээрге шак-ла бо херекселдерге хамаарыштыр, чүү дээрге, бодуң сонуургалыңның аайы-биле ужур-ла болза, мын дээрге бичии оон-моон айтыртынган мен. Ооң соонда болза бо херекселдерни болза шажынга болза, ном-судурга, байырлалдарга болза, хүрээ-хииттерде ажыглап турганга хамаарыштыр тускай өөредип бээр хүрээлерни болза нютаг дасаан дээр, тандра хүрээлер дээр, аңгы бир хүрээлерде болза, мын дээрге мону болза кончуг таптыг кылдыр өөредип турар болуп турар. Шаанда болза бистиң Үстүү-Хүрээге болза, мын дээрге бир аңгы болза дасан салбыр турган чүүл, ам ол чүл дээрге болза нютаг дасаан деп база хүрээ турган. Ол дээрге-ле хөгжүм, тускай бо шажынның болза ындыг чажыт өөредилгелерин боттандырып чоруур, аңгы болза ону болза өөредип турар. Ам орустап болза, мын дээрге ритуальный дээр азы ёзу-чаңчылдар, ёзулалдар өөренир тускай болза хүрээлеринде болза ажыглаар болза херекселдер болуп турар. Ынчангаш болза ол өөредиглер ёзугаар алгаш, моон башкыларымдан болза, башкыларымның ачы-хаяазы-биле база ышкаш болза мындыг силерниң бо мынчаар тургузуп турар байдалыңарның аайы-биле болза бодум элээн караңгыларым болза чырыткан кижи мен, ынчангаш оларны болза мын дээрге мооң маадыр силерниң-биле үлежиксээримни. Шынап-ла болза мын дээрге бо херекселдерни болза мын дээрге бир-ле дугаарында болза ажыглаарының болза мын дээрге тускай болза аңгы-аңгы хевирлери бар болуп турар. Кайызынга-даа хамаарыштыр чугаалай бээр болза, ниити кылдыр алгаш чугаалаар болза, бир-ле дугаарында болза мын дээрге кандыг-даа хөгжүм херекселдерин шажында болза мын дээрге, бистиң ам хөгжүм херекселдери дугайында чугаалавазым, ол шажын херекселдери дугайында. Ону болза мын дээрге ажыглаарда болза, бир-ле дугаарында болза мын дээрге өргүл-сөң кылдыр ажыглаар деп болза мындыг тускай болза мын дээрге бир хевири турар боор-дур. Ооң соонда болза мын дээрге ийи дугаарында болза мын дээрге ажыглаарының болза бир ындыг тускай угланыышкыны дээрге чалалга. Ону канчаар чугаалаар-ла, чалаар деп чугаалаар. Бо бир-ле сагыызыннарны-даа болза, бурган сагыызыннарны болза дээрге дуу өске ораннардан бээр чалаары дээн хевирлиг, азы болза кыйгырар дээн-даа уткалыг боор. Шак-ла бо мындыг хөөннүг болза мын дээрге бо хөгжүм херекселдерин азы бо шажынның бо херекселдерин болза мын дээрге ажыглап турар боор. Ооң дараазында болза мын дээрге кандыг угланыышкынныг ажыглап турар дээрге хай-бачыт шаптараазыннарны болза чайладыр уткалыг кылдыр болза ажыглап турар, чамдыктар болза ынаар аңаа хамааржы бээр дээн хевирлиг мындыг уткалыг боор. Ооң соонда болза мын дээрге ханы ам ол хай-бачыт шаптараазыннарны чайладыр деп турар дээрге-ле ам аңаа хамааржы бээр бир аңгы чүүл ам чүү бар дээрге, че база бар. Эмнеп-домнап турар хөөн деп чүүл база бар болуп тур. Ынчангаш болза мын дээрге ол талаларны алгаш көөр деп турганда болза мында өргүл кылдыр алгаш мынчалдыр болза көрүптер болза, бистиң болза мын дээрге хүрээ-хииттерде эскерер болзуңарза, бурган чүдээ мурнунда коңгур-баа дээр-ле болгай-ла. Коңгур-баалар азы алтарь мурнунда болза хөй-ле дагылдар өргүп каан, мынчап каан, мынчап, мынчап каан турар черде чеди дагыл турар боор. Ол дагылдарның болза мын дээрге иштинде болза баштай болза мын дээрге ааргам, баадем, бүүбе, дуубе, алыге, генде, невиде, шаапта деп. Ол дагылдар болза мын дээрге шупту тус-тузунда бир-ле онзагай болза чүүлдерни болза көргүзүп турар болуп турар. Ам ол өргүп турар кижиниң мурнундан-даа болза, лама башкыларның-даа мурнундан болза мын дээрге баштай болза мын дээрге суглар, ааргам, баадем деп бир дугаар суг болза чүү дээрге чундурулга суг, ийи дугаар суг болза чаагай чыттыг суг дээш, оон ам үш дугаар суг туруп турар чүве болза чүл дээрге ижер суксун дээш, ооң соонда болза чечек, чечек дээрге болза каракты өөртүптер өргүл дээш, ооң соонда болза күжү турар боор. Ол күжү дээрге болза думчуктуң болза мын дээрге күзел-ханышындан хандырыптар болза, чаагай чыттың өргүлү дээш, ооң дараазында болза чула турар боор. Чула дээрге болза мын дээрге дүмбей караңгыны чырыткан чырыктың болза өргүлү дээш, ооң соонда болза мын дээрге бир-ле ындыг чиптер чүүл аймаа турар боор. Ол болза мын дээрге колунда-ла болза чимистер азы хүрээлерде көөрүм ынчалдыр болза далгандан кылып каан балим дээр, дорма дээр чүүлдер турар боор. Ооң соонда болза мын дээрге бир ындыг чүүлдү болза өргүп каан турар черде болза мын дээрге туң-даа салып каан турар боор. Чамдык башкыларны көөрге, чамдыкта көөрге болза мын дээрге бо мында чыдар болза, бо деншикти-даа салып каан турар боор. Ам колдуунда ёзулал үезинде ону салбас-даа. А мону болза канчалдыр дээрге номну номчуп турар башкы коңга очур-биле ынчалдыр болза даашты болза өргүүр. Эң сөөлгү болза өргүл болза мын дээрге дааштың өргүлү болуп тур. Дек бээрге дааштың өргүлү деп турар черде болза мын дээрге ам дааштың өргүлү дээрге бир-ле дугаарында кандыг болур ужурлуг дээрге сагыш-сеткилди өөртүп турар аянныг болур ужурлуг. Ынчап бээрге ынчангаштың болза дем ол чарык бааны болза ындыг сүртенчиг, хай-бачытты чайладып турар ындыг коңгурткайнып турар ындыг сүртенчиг дааш эвес, шала аянныг дааш болза ынаа кирер. Ынчангаш болза чамдык хөгжүмнер болза мын дээрге ол өргүл сөңче кирип чыдар мындыг дааштарга болза хамааржы бээр болуп турар. Ынчап кээрге ийи дугаар хевири болза ам чалаар деп чүүлге болза мын дээрге бо дыка хөй бо мында чыдар каш-тан аңгыда, оон амгы черле шажын херекселдери болза мын дээрге чалаалга ёзулалынче дээрге чалап турар. Номналар үезинде, тускай болза мын дээрге мөргүлдер үезинде Бурган сагыызынны чалап турар үеде болза ажыглаар дыка хөй херекселдер болза ынаар кирип чыдар боор болуп турар. Ам ол ам ындыг дээрге чижээ болза ам национал оркестрде ажыглавайн-даа турар болза, мээң билирим-биле болза, демги ол кандыг оркестр дээр ийик? Дем ол үрер хөгжүм. Ийе, үрер хөгжүм. Үрер хөгжүм оркестринде болза мын дээрге ажыглап турары дуңчен деп турар кончуг улуг херексел бар. Көрген боор силер, мындыг дуу узун, 6 метрже дээр, ону болза дуңчен дээр. Ам тывалап чүү дээр ону? Бүшкүүр, ийе. Бүрээ бүшкүүр деп чугаалаар, бүшкүүр деп. Ол болза мын дээрге ындыг сүртенчиг кылдыр болза үрүп турар болза мын дээрге, утказы болза мын дээрге чалап турар үеде, оон тускай болза төөгүзү-даа бар чорду. Шаанда болза мын дээрге Индиядан Джо Атиша деп башкыны болза мын дээрге Ла лама Еше-Өө деп улуг болза мын дээрге ам төвүттүң болза бир хааны болза ам төвүтче чалап турар үеде, кандыгыл дээрге, ону болза бир дугаар төвүтке тыпкан болуп турар, Индияга турбаан херексел болуп турар. Ол ындыг улуг үрер чүвени үрүп турган чылдагааны болза каракка көстүр көзүлбес, хора чедирипке дег, орукка чаларып кээр-дир, карак чүү дээр, хора чедирипке дег, даашты дээр, багай-ла хамык ындыг чүүлдерни болза дээрге тарадыр, сыыртаптар. Ындыг болду. Чаптараазын тургуспазын деп. Сүрлүг болза ам дээрге ындыг болза ындыг даашты болза үдүрүптер. Алызында болза ол дааш болза улу деп амылыг амытанның болза эдип турарын болза көргүзүп турар болуп турар. Ам кажан ынчан ам кара угааны-даа бодап кээр чүве болза, бо маңаа дээрге улу болза ам, эде бээр болза ам, кым-даа ам чигне сүрээдей бээр, корга бээр дийин але. Ооң бирде мен болза дуңчен деп турар чүүлдүң болза үрери болза ындыг янзы кылдыр келзе-келзе, ооң соонда болза ол ёзу-чаңчыл келзе, кандыг янзы кылдыр ажыглаттынып турар болган дээр, хүрээ-хииде болза, хүрээ-хииттерде улуг алыг башкылар кээр деп баарга, ону болза үрер, чеже болза эртен Далай башкы кээр деп барган чүве болза, бо кежээден эгелээш-ле болза ам дээрге ол дуңченни хүрээлерге болза үре эгелей бээр болуп турар. Ам үрериниң болза тускай болза чараш ындыг хевирлери, ол ам ону ам өөренип турар башкылар болза кончуг эки билир дээн хевирлиг. Ол ынчалдыр келзе болза чалап турар, коңгу чурун-даа болза ам дээрге ном номчуп турар үеде болза башкылар болза ам дээрге чүл өргүл өргүүрүнден, өргүлче хамаарыштыр аңгыда чалап турар үеде болза ажыглаттына бээр. Ону болза мын дээр ном номчуп турар, чеже лама башкыларның болза ниити номчуур болза, ному болза Ганден Ладьяма деп Богдо Соңгаава башкының бээр ном үезинде чалап турар үеде, бир ладаанда болза чалаар болза, одуруглар кээрге болза, коңганың болза чай эгелей бээри, ол үделгелиг деп турар эдинде, хөгжүм үделгези-биле бээр болза, мын дээрге чаларап кээп көрүңер деп. Чеже болза бистиң бо кандыг-ла бир байырлалдар болуп турда, май тос байырлалда болуп турар үеде эскерер болзуңарза, хамык чонну хааратып чыгырды, дуңаатта болза мын дээрге төпке, арат шөлүнге база хөгжүм салып эгелей берип чоп. Даашты кылдыр. Ам ол ам бо хөгжүм мынча эгелээрге улустар болза шиилеп чыглып, мынчаан кээп эгелей бээр, ылаңгыя болза мын дээрге чадактар казын суг болза кандыг-кандыг Шолбан Валерьевичти чалаптарга, үнүп кээр-дир база тускай ындыг хөгжүмнү салып турары. Ол хөгжүмнүң үделгези-биле болза мын дээрге ындыг чүү дээр, ындыг, ана түрлүг кылдыр, ынчалдыр болза кээриниң болза мын дээр үделгези кылдыр чалап тур элерде болза, дыка хөй болза шажын херекселдерин болза ындыг янзылыг кылдыр ажыглап турар болуп турар. Ынчангаш болза мын дээрге Тыва национал оркестр база бо хөгжүм херекселдерин, бо шажынның херекселдерин база ындыг хевирлиг кылдыр, ажыдыышкын-даа хевирлиг, хөөннүг кылдыр, тускай кылдыр чалап, ынчалдыр болза ажыглап болур дийин але. Ам үште болза мын дээрге хай-бачыт шаптараазыннарны болза чайладыр деп, шала бо мындыг чүүлче болза мын дээрге элээн болза ындыг сүртенчиг, дааштыг болза, диңмиттиг, дааштыг болза херекселдерни болза колдуунда ажыглап турар. Ам ол байдалга болза, ол херекселдерге болза оон таптыг бо Аянның болза салган бо кеңгирге дугайында болза айтырыы болза колдуунда аңаа хамааржы бээр болуп турар. Ол ам кандыг янзылыг дээрге, ам ол кеңгиргениң болза ам дээрге бо херекселдиң, бистер ам кеңгирге деп чоруп турар бис, ам төвүт дыл кырында болза ңа деп чугаалаар. Шак-ла бо херексел дугайында болза ам дээрге чугаалаар болза, Бурган башкының бодунуң болза ам судурлары болза дыка хөй болуп турар. Бо херекселдиң дугайында кирип турар. Чижээ болза бо шаң дугайында болза мын дээрге судурлар, Бурган башкының бодунуң өөредиглери, тускай ындыг судурлар таваар чогум билбес мен, ындыг-даа болза бо чижээ болза Ңаржа Чимбо-До деп судурлар-даа бар, кеңгиргениң улу даажы деп ындыг судурлар безин бар. Ол деңнелгелер салып каан дээн хевирлиг. Ажыы чугаалаар болза, бо Индияга-ла, Индиядан-на келген деп болур. Анаа Индияга-ла ажыглаттынып турган, ам бистиң Тывага болза дөмей-ле чүгле шажын кээрниң мурнуу чарыында дөмей-ле база ажыглаттынып чораан болза херексел болуп турар. Чүгле бистиң Тывада, чүгле Индияда, Төвүтте эвес, эле дуу Япониядан эгелээш. Анаа ол Африкадан эгелээш улуг кижилерниң болза тускай ажыглаар болза мын дээрге ындыг бир херекселинче болза кирип чыдар ийин але. Ам кандыг чүве-даа болза мын дээрге бо херекселдиң болза мын дээрге дугайында бир башкының болза мынчалдыр болза бижип кааны, ам орта Индияның бир улуг эртемден башкының болза Зина Медрак деп башкының болза бижип кааны, ону болза соктаарының болза дүрүм-дарымнары дээш, чүвелерни болза база дег солун-дур, бижип турар боор деп башкыларым болза тайылбырлады. Ынчаарга болза бо кеңгиргени болза шажында болза ажыглаарда болза солун чүвези болза мын дээрге тускай бодун чааскан кылдыр болза ажыглавас болуп турар ийин. Ажыглаар ындыг, ажыглавас дайзан колдадыр болза ажыглавас. Мээң бодум бо караам-биле көрүп, мынчалдыр болза сонуургап турган, өөренип турган, айтыртынып турган үелеримде бо кеңгирге деп херексел, хөгжүм херексели азы шажынның болза бо кончуг болза хай бачыдыр болза херексели болза мын дээрге бо чыдар бо шаң деп, шаң-биле арай аразында болза сырый харылзаалыг болуп турар. Ынчаарга болза тудуш өскээр чугаалаар болза мын дээрге кеңгиргени болза мын дээр соктаарда шаңга чагыртыр болуп турар. Шаңның болза мын дээр тускай болза ындыг бодунуң болза ындыг база ындыг кагар дүрүмнери дээр бе, дагжыдыр дүрүмнери-биле ындыг санаашкыннарлыг чүве болза дээрге 中間sum, 四連聲, беш катап, алды катап, тос катап дээш, бо тускай ындыг кагар болза ындыг дүрүмнеринге болза, аңаа болза мын дээрге хүрээде болза бо дуңну болза мын дээрге ынчалдыр болза чагыртып, чеже ол хүрээде бир номнал болуп турар үеде болза чамдык башкылар, хуурактар кеңгирге мурнунга олурупкаштың, кеңгиргениң кагар дүрүмнерин билбес кижилер колдуунда-ла шаңче-ле көрүп алган орар боор аан. Шаң канчаар хаптырар-дыр, аңаа-ла чагыртып. Шаңны болза мынчалдыр оожум мынчаар хаптырар үеде болза кеңгиргени болза туң деп оожум хап, оон кажан мынчалдыр болза маңнады эгелээрге база иштинден даштыгаар мынчалдыр коңгуредип соктаар дээн хевирлиг. Ындыг боор-дур. Ам аайын ам бо кеңгирге соп чоруур шала бо мындыг кижи-дир, канчаар согар-сагарын, дүрүмнерин-даа эки билбес мен, ындыг-даа болза Зина Медрак деп башкының бижип кааны-ла болза мын дээрге мээң анаа ол башкыларым тайылбырындан дыңнааным, билгеним, кеңгиргени болза кагарда чү дээрге кижиниң болза чеже күжү болза-даа, күжү үш кезекке чарып аар болза, мын дээрге үштүң бири-биле кагар дээрге ам тодаргай-дыр болган-дыр. Ам ол ам ындыг-ла бир ам күжү ам кеңгиргени хаптырар үеде болза, мын дээрге үш деп мында санга дүжүп туруп, күштүг-күштүг кагар болза, мын дээрге ам дааш эвес апаар хевирлиг болуп турар. Үштүң бирин-биле кагар деп турар. Ындыг шала ындыг оожум, кандыг-ла дээн ындыг уткалыг кылдыр кагар деп. Ындыг хевирлери бар боор-дур, чон сонуургап, ынчалдыр тускай элээр өөренир, айтыртынар болза, база хевирлери база бар болуп турар. Ындыг боор, ийе, башкы, мен база көрдүм, хүрээге болза бо хөгжүмнү ойнап тургаш, черле анаа хүрээге киргеш, ном-нам үезинде черле ындыг эскеричи ындыг көөр болчук бис черле. Албан шаң-биле ол бир катап ордумда силерниң чугаалап турарыңар ышкаш, ол дийин харын кеңгирге тудуп алган башкы согарда шуут шаңче көрүп турар боорга, мен ону кайгап турган. Оон шаңның аайы-биле деңге-ле дагжап турар, силерниң чаа чугаалап турарыңар ол дийин харын ол болчаан эскерген мен. Ынчангаш болза, ийе, шынап-ла ол шаң-биле үделгелиг дээр бе, шаң-биле ынчалдыр болза челээр болза, мындыг болза ужур-уткалыг деп ынчалдыр болза, мен бодум болза ынчалдыр билген кижи мен. Чалалга болуп турар шээй-ле, башкы, бо ам башкыларның ном судуруу дээрге-ле колдуу бурган сагыызыннарны чалап тургаштың, оон оруун арыглап берип ойнап турар. Шала ынчалдыр билдим мен болза, башкы. Ам анаа ындыг хоруглуг талалары база бар болуп болур бе? Ындыг черлерин чугаалап бээр силер бе? Ийе, харын, ынчалдыр ам чалап турар деп чүүлге хамаарыштыр болза, ам анаа карак угааны-даа бодап кээрге болза, шаандан тура бистиң болза мын дээрге хүрээ-хиит деп чер шагда төөгүлерде болза мын дээрге бистиң ам ылаңгыя Тывага хамаарыштыр чугаалаар болза, дыка хөгжүлдени болза хүрээ-хиит солуп чораан болгай-ла. Шаанда болза мын дээрге театр деп чүве болза турбаан, шала бо мындыг чүүлдер болза, ол хамаанчы школа өөренир деп чүүлдер болза турбаан турар үеде болза, чонну хаара тыртыптар, шала бо мындыг чүүл болза мын дээрге хүрээге-ле колдуунда болза бооп турган. Ынчангаш болза мын дээрге шала ындыг үелерде болза чалалга ёзулалынче бо шаңны-даа, кеңгиргени-даа болза, бо дуңчени-даа болза үрүп, коңга очурну-даа болза ажыглап турар үеде болза кандыгыл дээрге улус келгеннер, улустар база мын дээрге ону көргеш болза мын дээрге бир-ле чүве болур деп барган манаашкынны база оттуруп турар боор. Ылаңгыя болза мын дээрге шаанда болза үстүү-Хүрээге болза шаанда турган боор деп бодаар-дыр мен. Ындыг болза төвүт дылда болза чам деп ындыг, сам дээр Тывада болза мын дээрге. Сам деп болза мындыг болза ындыг чүү дээр, каранчыг ындыг сагыызыннар хевин кедип алган, дуу улуг сагаан өгбе деп, ак өгбе деп хеп-даа кедип алган дээш болза, даандылар мынчалдыр болза сурап кээр. Ол черлерде болза бо херекселдерниң болза дээрге барык хөй кезиин болза түрлүг ындыг болза-дыр, чүү дээр, ындыг кылдыр ажыглай бээр болуп турар. Ол үеде болза ам дээрге шынап-ла ол бурганнарны болза дээрге кажан ном үезинде ном номчуп турар башкылар болза ону ажыглап турар үеде бөдүүн кижилерниң болза караанга көзүлбес-ле болгай але. Ынчангаш болза чам деп, ол ында сам деп танцының болза ам дээрге хевири болза ол кээп турарын келгеннер шак-ла ынчалдыр кээп турар чүвени болза караанга көзүлдүр болза, ол бурган сагыызынның болза хевин кедип, ол бурганнарның болза базымнарын болза херек кырында көргүзүп, ынчалдыр болза кээп турарын болза көргүзүп турар-да, ынчан ёзулуг чалап турарын болза аңгы-аңгы тускай кылдыр болза көрүп болур болуп турар. Ам ол чалалгадан аңгыда дем чугаалашкаш, өргүл-сөөң бо мындыг-мындыг дирде болза ам ажыглаар, ажыглавазынга хамаарыштыр хоруглуг-хоруглуг эгезинге мынчаалдыр болза чугаалаар болза, чогумдан болза мен база ону болза башкылардан база айтыртынып турган мен. Чижээ болза ам дээрге бо чыдар бо херексел бар бо. Шак бо херекселдиң адын болза ам төвүттеп болза диңшак дээр. Ам ол диңшак деп сөстен болза ам дээрге бистиң болза ам өгбелеривис болза төвүт сөстен дорт үлегерлеп алгаш, деншик деп алган ол болуп турар. Ам ол деншик деп сөс болза ам дээрге ол төвүт сөстен үлегерлеттинген диңшак деп чугаалаар. Шак-ла бо мындыг болза херексел болуп турар. Бо херекселди болза ам дээрге алызы болза ам дээрге база төвүтке, боттарын төвүтке тывылган, хүрээ-хиитке чогааткан мындыг болза төөгүлүг болза херексел болуп турар. База-ла дуу ол шаң-даа болза шак-ла ындыг. Ынчап кээрге болза ам дээрге шак-ла бо диңшак деп херекселдиң болза ам дээрге алыс ужур-утказы болза ам дээрге бо төвүттеп болза бо шаңны болза буп деп чугаалаар. Ооң-биле ылгал чок болуп турар. Дөмей. Ындыг-даа болза, ынчан көөрге-даа дөмейзимээр болуп турар. Ындыг-даа болза, бо чүве бичии, бичии боорда болза, ам дээрге мооң болза ам ажыглаар болза, азы болза мооң болза алыс ужур-утказы болза ам аңгы тайылбырларлыг болуп турар. Ынчаар болза ам ындыг дээрге шак-ла бо херексел дээрге болза, бир-ле дугаарында болза, чижээ болза, дем чугаалааным ышкаш, шажынның болза херекселдери, тантра өөредиинден болза, азы чажыт өөредилгелер болза тускай болза ам дээрге ындыг боттандырыышкын-биле холбашкан өөредилгелерде болза ам дээрге ажыглаар херекселдер болган төлээде. Херексел бүрүзү болза ам дээрге тантраның болза ортумак, адаккы чадазы, бедик чадазы, эң бедик чадазы дээш болза ам дээрге ындыг хевирлери бар болуп турар аан. Ол хевирлери ёзугаар болза ам дээрге херекселдер база эң бедик чадаларынга ажыглаар, шак-ла оон чавыс хевирлеринге болза боттандырыышкынынга ажыглаар дээш хевирлер болза аңгы-аңгы болуп турар болза херекселдер. Бөдүүнү чугаалаар болза ам дээрге бо коңгу учурда болза ам дээрге, анаа ынчан чугаалаар болза ам дээрге тантра боттандырып чоруур, чажыт өөредиини херек кырында хүн бүрүде боттандырып чоруур, сагыызыннарны болза кедидип бүдүрүп чоруур, оларны болза чалап, оларга болза өргүл кылып чоруур, боттандырыышкын кылып чоруур кижилерниң болза кол ажыглаар херекселдери кылдыр санаттынып чоруур. Ындыг боттандырыышкын кылырда-ла албан бо коңгу очур херек дээн хевирлиг. Бо шак-ла бо диңшак азы бо демчик-даа болза ам дээрге база ооң-биле бир дөмей. Кандыгыл дээрге мооң болза ужур-утказы болза ам дээрге дуу шаң ышкаш бо-даа бичии, бичии-даа болза ам дээрге кончуг аар болуп турар бо. Аар, аар болгаш дуу ол кажан болза шаң болза, демир болза кылып каан, ада чуга турар үеде деншиктиң болза эскерип алганда кылын болуп турар. Бо болза мындыг дээрге боттандырыышкыннарның аайы-биле болза бо херексел болза өргүл-сөөңче кирип турар херексел. Ооң даажы өргүлче база кирип турар. Ооң соонда болза чалалга кирип чыдар болуп турар. Ынчаарга болза ам чалалга деп чүвеге хамаарыштыр чугаалап бээр болза, бурган сагыызын болурга-ла шуптузун ынчалдыр болза чалаары деп чүүлдер араңга аңгыда болза ам дээрге бо чалалга кылып турар эде, кымны чалаар деп айтырыг болза тургустунуп бээр болуп турар эдим. Бургандан чалап болур, сагыызындан чалап болур, ооң соонда болза каракка көстүр, көзүлбес амылыг амытаннар деп чугаалаар боор. Оларны болза чалап болур. Чижээ болза ам дээрге улуг боттандырыышкын кылып чоруур башкылар болза ам дээрге хүн бүрүде даңгырак берип алган, каракка көзүлбес, дүүн, бөгүн чок болган амылыг амытаннарга болза ам дээрге бистиң болза хонук кыстыр дээр, отка болза ам дээрге далганны өргүп, чем, чаагай чыттың болза өргүнүн өргүп, бардыгда чоруп тур дээр амытаннарны-даа чемгерер дээн ындыг күзел-бодал даңгырак берип алган болза ам дээрге башкылар болза ам дээрге хүннүң номчуп турар боор. Оларның номчуурда болза ам ол албан-биле болза ам дээрге ол аштап-суксаан ындыг болза каракка көзүлбес ындыг амылыг амытаннарны болза кыйгырарда мону болза ажыглаар болуп турар. Мону болза ам чалаар эвес, кыйгырар деп чугаалай бээр. Ынчап бээрге болза ам дээрге үезинде мен Дерадун деп черге болза кончуг улуг башкыга ужуражып, Ала Ырыда деп башкыдан болза ам дээрге дыка хөйнү болза айтырып өөренип турар үемде, бир катап ол сасур деп, ол дээм ол чок болган кижилер чемгерер деп ёзулалды сонуургап өөренип турар үемде, ону тайылбырлап турар үеде бо, ынчан бо тайылбыр аңаа келген че. Демчик, демчик-биле болза ам дээрге каракка көзүлбес амытаннарны болза ам кыйгырып аар болза эки деп. Ынчап бээрге бо сөстүң утказында болза ам дээрге чалаар дээрге хүндүткел-биле чалап турар үеде, кыйгырар деп турар үеде болза ам бир өске уткалыг апаар. Эш-өөр хөөннүг. Ийе. Че, кээп чемненип көрүңерем. Ийе, ийе. Деген хевир уткалыг. Ам ол ындыг черде болза мын дээрге ол шала чүнү чугаалаар дээрге, кээп турар амытаннарның болза шала кудуку деңнелин азы сараалыын шуптузун болза бир онзагайлап чугаалап турар болуп турар. Ынчангаш болза мын дээр ол амытаннарга болза ону кыйгырарда болза мону болза ажыглаар деп. Ам амааттан чомнунум кыйгырар хөөннүг эвес. Ана көргүзерим ол дээн эле. Чамдык улустарны көрүп турарга болза дээрге мынчаандыр хаптыра боор аан. Моон болза хагар дүрүмү база бар боор-ду. Мээң үезинде өөренип турганым мынчаандыр хапкыс дээр. Оон стулада база бижип турары-ла, башкыларның база стулада бижип турары-ла, үштен база хөй хапкыс дээр. Ындыг боор-ду. Ам хагада болза ман дээрге бо мынчалдыр тудуп алгаш, бирээзиниң кырынче мынчалдыр хагар дээрден башка. Бо шаң ышкаш кылдыр ижинче ижин кылдыр мынчаандыр болза, хапкыс деп мынчаандыр болза чугаалап тур дээн хевирлиг. Ынчангаш болза ман дээрге ажыглаар угланыышкыннары кыйгырып турар үеде ам база ханам чү дээри база айыылдыг сымаар чүүл база бар, ам шуут хорувайн турар. Ындыг-даа болза ам ону ажыглаар деп турар ам улус бичии ону сайгарып өөренип көөр болза эки деп мен мынчаандыр бодаар чордум. Ындыг-даа болза баштыңдан база айтып чыттым. Ажырбас, бистиң болза ам дээрге шажын херекселдерин болза бо хүн бүрүде болза бо национал оркестр, бо хамык бистиң болза чү дээр, тыва хөгжүмчүлеривис болза ам дээрге тыва чонувусту болза ам дээрге иштики сагыш-сеткилин беттенелче көдүрүп, ынчаандыр хааратып чоруун диледи. Кол ажыы болза ам дээрге ажыглаарын ажыглаар-даа ажыы болза, үзел-бодалды эки тудуп алыры чугула боор деп мээң болза башкым ындыг сүмени болза берип тур эвес. Мен канчап билир, ындыг айтырыг салыр болза кандыгыл деп айтырып чыткан кижи мен. Ам ол ам ындыг дээрге шала ол айтырыгны салыр деп чыдырында силер шуут харыызында болуп тур. Үзел-бодал, үзел-бодалдан деп тур эде болза кандыг үзел-бодал дээрге алызында болза ам дээрге бо хамык херекселдерни болза ажыглап тургаш, чонну болза кайгадып тургаш, чыып тургаш, алыс болза ам дээрге ажык кончаа сүрген дээн хевирлиг ындыг але. Ат-алдар сүрген дээн хевирлиг хөөннер-биле ажыглаар болза ам дээрге бо шажынның херексели арай аңаа дүүшпейн баар деп. Ам алызында болза ам дээрге чоннуң болза ам дээрге сагыш-сеткилин болза бет деңнелге көдүрүп, иштики сагыш-сеткилин, муңгаралдарын хөгжүм-биле болза ам дээрге ажыдып, дорт-ла чугаалаар болза, эмнеп-даа дээр болза ам ажырбас. Эмнеп болза шала бо мындыг чүүлдер-биле болза ам, ындыг үзел-бодал-биле болза ам дээрге ажыглап турар болза, улуг атканда айыыл чок деп болза ам дээрге башкым болза мээ ындыг болза харыыны болза ынчаандыр болза бээр чорду. Чүге дээрге лап дивеdenчиг апаар чордум, хүндүлүг башкым, бо мындыг болуп турар, ам чаш бо хүннүң болза ам черле бо мындыг айтырыглар дээштиң харыылап бергениңер дээш улуу-биле четтирдивис. Ам бо чамдыкта сүрээдей-даа бээр-дир мен. Ам шын ойнап турар че, шын ойнавайн турар. Ол черлерни ам чиинди каш чылдар бурунгаар-ла, 10 чылдар бодап турган мен ам. Оон хүрээге баргаш, номнарже чүл хүнде үш катап кажан боор кирип тургаш, ол шаң-кеңгирени хаптарын база көрүп турган үелерим бар турган ам. Та шын ойнап турар че, та меге ойнап тур, меге ойнап каап турар болза, айыылдыг-ла ам чаал дыка тодаргай кылдыр тайылбырлап бердиңер, четтирдим улуу-биле. Шын хөөн, шын хөөннүг, шын белеткелдиг, оон эки арыг чаагай сагыш-сеткилдиг бис ойнаар болзувусса, олче өршээлдиг боор деп билдим эле, башкы. Ийе. Шак-ла ындыг база ышкаш ана шынап-ла мону болза ам дээрге дем чугаалаан ышкаш өргүл хевиринче киирип ажыглаар болза, кыйгырып турар хөөннүг эвес кылдыр. Дем чугаалап турар, чедир чугаалайн барган мен ам боданып орарымга суг болза, дем бо кылын деп чедин суг болза чугаалаар болза, мону болза ам ындыг дээрге, чүл дээрге бо шаң ышкаш боорда болза бичии деп тур эди. Чежемениң-даа бичии чүве болза, ханы утка сиңген деп. Бо мында көрүңер даан, бо кырында болза муну Рашид Аге деп чугаалаар. Аас-кежиктиң сес ыдык демдээ деп демдектерни болза көргүзүп каан. Бо балык, бумба, чечек, туң сугларны болза көргүзүп каан. Бо чүүлдер болза өргүл хөөнче кирип тур эди, бичии-даа болза аар деп тур эди болза, чүү кандыг көргүзүг көрүп тур дээрге, аар деп, аар бооп турары дээрге болза мын дээрге өргүлдүң аарын көргүзүп турар. Өргүлдүң аары дээрге болза мын дээрге улуг долу кылдыр, хөй кылдыр деп чүвени болза көргүзүп турар деп, ынчаандыр болза чугаалап турар. Оон аңгыда болза мын дээрге сес ыдык демдекти болза бээр киирип кааны болза дээрге шала бо аас-кежиктиң сес ыдык демдээ болган деп, аас-кежик-биле холбашкан бүгү-ле эки үзел-бодалдар бо дааш-биле катай болза дээрге өргүлче үнүп турар кылдыр деп болза, ынчал деп болза ажыглап, ындыг хөөннүг болза мын дээрге бистер болза чүлээр болза хөгжүмге Тыва национал оркестр, ылаңгыя болза мээң ам шынап-ла мен бодум-даа болза мын дээрге бо национал оркестрни болза черле ханам килиң бо дыңнаар дыңнаксап алырлар деп ындыг чүве турар болду эле. Мээң бодум хуумда болза дыңнааш, шынап-ла иштики сагыш-сеткилим бир ындыг тускай деңнелче кирип, Бо кижиниң болза ам дээрге эъди-кежиниң болза ынчалдыр дүктери туруп, шала ооргада ынчалдыр болза соолаш деп турар чүүлдер дээрге-ле моон кайыын кээп турар дээрге, бир-ле дугаарында болза ам дээрге мен тыва кижи-дир мен деп билип чоруур мээң бо билиишкинимни шак-ла бо силерниң ойнап чоруур бо хөгжүмүңер, быры-шоруңар болза ам дээрге, бистерге болза ам дээрге тускай ындыг чүүлдү болза оттуруп турар болуп турар. Ам оттуруп турар деп чүүлге хамаарыштыр мен дээм, ам анаа баш бурунгаар-даа кирбейн чугаалаар болза, мында болза ам хөгжүм чоруп тур болган дээрге, чүгле аялганың, хөгжүмнүң болза ам дээрге онзазы ол хире улуг күштү киирип турарындан аңгыда, ам оон аңгыда болза ам дээрге сөстер деп чугаалаар болуп турар. Бо тыва ырларның болза сөс-домаа, чамдык ханам бо ырлар, тыва ырлар чоруп турарлар, сөс-домааның болза ындыг онзагай чүүлү чок. Ам бо кажан бо Тыва национал оркестрниң бо сөс-домааның болза бурун шагдан өгбелеривистен келген ындыг чүүлдерниң болза сөс-домааның болза күчү-күжү ол-дур, ол катай хаара хөгжүм-биле ол дыңнаксанчыг вот сөс-домак деп чүүл болза кижиниң иштики сагыш-сеткилин дойлуп турар, ёзузунда болуп турар. Ынчангаш бо мындыг херекселдерни болза мын дээрге ажыглаарындан болза мын дээрге сестир сезинмес чылдагааннарын ам чүгле аңгылап билип алыр чок болза, кижи билип каар дээн-не. Сестип болгудай кылдыр ажыглап каар дээрге, ам дээрге, чаа, мен ам мында чоруп турар амытаннар, бо залда чоруп турар амытаннар көрем, кыйгыртпайн деп боданып бээр чок болза, ам сестип болурунуң айыылы бар аан. Шынап-ла ам кээп, чедип кээп болур ындыг але. Ындыг сестип турар чылдагааннар тургуспайн, ада хүрээ-хиитте, бурган сагыызыннарда болза, номнугларда ажыглап чоруур бо мындыг шажынның херекселин болза ам дээрге чонга, чоннуң кулаанга аянныг мындыг болза өргүл кылдыр болза ажыглаайн деп хөөннүг ажыглаар болза, сезир-даа чон турбас боор деп бодаар-дыр мен. Дыка-ла эки билген боор сен. Мен, ийе, четтирдим, ылап-ла дыка эки билди, бис тодаргай апарды. Чүге дизе чамдыкта ылап-ла девиденчиг апаар чүве. Ындыг боор аан, чижээ, хөгжүмчү кижи болза, орааш ойнап ордуңда чон аразында чондан база бир-ле чүве кээр чүве ийин. Дөмей-ле ындыг удур, ындыг база кээп турар. Удур дегенде чон-биле ынчалдыр харылзажып, энергиялар, күштер-биле ынчалдыр чоруур орнунда бир шуут бир чүве шын эвес боданып каан дээн бе, азы ындыг-ла бе дээр, шуут сүрээдей бээриңге, ынчан ам бичии ындыг апаар. Ам чогум аргалыг-ла болза, черле сүрээдевезин кызыдар кижи болду. Ынчалза-даа черле сүрээдээр боор аан кижи. Дөмей-ле, чүге дээрге бир хүн чүс-чүс кижи силерни көрүп тур, сени көрүп тур болган соонда. Ылаңгыя бо «Кеңгиргениң» күчү-күжү дээрге бүдүн тыва хөгжүмнүң, тыва оркестрниң болза, игилдерниң, бызаанчыларның дээш-ле хөй-ле ындыг хөгжүм херекселдериниң болза, маңаа бо «Кеңгиргеге» чагыртып ойнаар болуп турар. Ам «Кеңгиргени» чагырар кижи дээрге дирижёр кижи болуп турар. Дирижёр дээрге бо оркестр башкарыкчызы боор ам. Ынчап кээрге башкарыкчызының аайы-биле «Кеңгирге» бүдүн, бо «Кеңгиргевис» болза бүдүн ында 28 кижи бис бе, 28 хөгжүмчүнүң болза чаңгыс аай бо «Кеңгирге»-биле катай тынып-ла эгелээр хевирлиг улус-тур ол. Деңге ойнаар. Деңге ойнаар. Бисти дескилээр. Дескилээр. Ол эң база ийи дугаар дирижёр дээр, оон ам хөгжүмде болза ам бо ийи дугаар дирижёр бо соктаар хөгжүм ойнакчызы дээрге-ле дирижёрнуң болза оралакчызы дээн чижектиг, азы чок болза ийи дугаар дирижёр деп турар. Ынчангаш ол сүрээденчиг деп турар эвес болду, чамдыкта шуут сүрээдей бээр, оон дыка эки энергия чедип кээр, чон аразындан чедип кээр, ынчан кээп боожургап. Ийе, анаа сүрээдеп турарын ам чөп-түр, ам дыңнап орарымга. Харыысалга чедип кээри кандыг-даа черле сүрээдевестиң аразы чок апаар. Ынчангаштың чогум ам хүрээге хамаарыштыр чугаалай бээрге, хүрээде ном мөргүлдерниң болза эртип турарынга хамаарыштыр база-ла бо-ла чүүлдер, силерниң болуп турар чүүлдериңерни база хүрээде база мен маа бо-ла хевээр болуп турар деп ынчалдыр болза чугаалаксаай-дыр мен. Ол ам кандыгыл дээрге, ам чаа силер дирижёр дедиңер-ле. Колдап турар кижи. Бистиң хүрээде база номналдар үезинде, мөргүл үезинде база албан болза дыңнаар, чагыртыр, тускай болза мындыг номналды болза эгелеп, бо ынчалдыр болза углап баштаар, башкарып орар тускай болза дирижёр дөмей бир кижи бар болуп турар. Ам ол ам кандыгыл дээрге, чогум-на черле ниити хүрээниң болза мындыг үш улуг эрге-дужаалдыг кижилерниң болза бирээзи болуп турар. Ол ам кым дээрге, кумзат деп чугаалаар. Тыва дылда кумзат деп турар, ам төвүт дылда болза үнзе деп чугаалаар. Кандыг-даа к деп үштен эгелеп салып турар. Үнзе деп турар. Үнзе дээрге болза, ү дээрге болза, эгези дээрге, эгези дээн ол-дур. Азы болза ортузу дээн кылдыр. Азы ажыдар дээн кылдыр. Зе дээрге кылдыныг сөс. Ынчап кээрге номналды ажыдар, номналды болза эгелээр кижи дээн. Ам тыва дылда болза кумзат деп ынчалдыр чугаалап турар бис. Ам ол ам кумзат деп кижи хүрээниң болза үш улуг эргелиг кижилери дээрге камбызы, ооң соонда болза кескии, ооң соонда кумзат деп бо үш эргелиг кижилерниң болза бирээзинге кирип турар болза. Анаа эвес ындыг болза кижилер турар боор. хүрээде болза мын дээр, ам кумзаттарда болза мын дээр, кол-ла чүве кумзат болур дээн кижи, бистерниң болза ам бо силерниң ам оркестрде болза тускай эртем-билиглиг, ынчанган өөренген кижи турган деп турар ийин. Аңаа болза мын дээр база тускай кумзат болур кижиниң болза, мээң билип чоруурум-биле болза мын дээр, Хоман Күрээзиниң-не өөренип турар үемде, албан ындыг кеше болур, албан эвес шыырак эртем-билиглиг болур болза, албан эвес болуп турар. А кумзат кижиниң кайын, чүзүн көөр дээрге, үнүн көөр болуп турар. Ана колдадыр-ла болза мын дээрге, бистиң ам ол ында болза ам ыяш тудалга ынчап турар эвес-ле болгай. Хол-ла ынчап турар эвес. Ында болза ам ол номналганы баштап, ном-биле номчуп баштап турар болган төлээде болза мын дээрге, үнү болза мын дээрге ындыг түрлүг болур ужурлуг болуп турар. Ам ылаңгыя болза мын дээрге, эскерер ынчан бистиң болза ам каргаа дээр, ам төвүттерниң болза зоке деп чугаалаар. Ол болза ындыг каргаалыг дөмей болза, ындыг чоон үннү болза ажыглап турар бе, кандыгыл дээш. Оон бир эскерер ынчан болза мага-боду күштүг, ындыг шыырак база болур боор кумзаттар. Ол ам мын дээрге дыка улуг агаарны, хейни тынып алгаш, чаңгыс хей-биле ынчалдыр номчуптары дээш болза мын дээр тускай ол талаларын көөр боор. Башкылар ол кумзаттап турар башкыны дыңнавышаан, номчудурун башкартып чоруп турар болуп турар. Ийе, ынчап бээрге ол хире ындыг чоон үннүг, ындыг болза түрлүг болза кижи болза мын дээрге кумзат кылдыр соңгуп турган соонда, ол-ла номну чүгле кумзат эгелээр, оон соонда кумзаттың дузалакчылары турар боор. Албан-биле болза мын дээрге боду болза мын дээрге база ынчалдыр көрүп тургаш, ынчап тургаш болза мын дээрге шилип алгаш, хуурактар аразындан база-ла ындыг чоон-чаан үннүг, өткүт үннүг оолдарны шилип, шилип, шилип алгаш, хуурактар аразынга ана 20-даа чедип туруп алган, боттары база болган чагда база-ла силерниң репетицияда дөмей база ам дээрге белеткелди чоруп турар боор. Мынчалдыр болза челээн соонда, оон соонда болза номну болза ам дээрге өөренип эгелей бээр. Өөренип кадай, хөгжүмнү база ажыглап ынча эгелээр. Ынчап бээрге ном болу бергенде, кыдыында бис башкы ышкаш, мен башкы ышкаш хуурактар үезинде өөренип турар эди. Ол-ла кумзатты дыңнаар, кумзат ам чүү көдүре эгелээр болза, деңге алгыржыр, хенертен ыттавайн баарза, кым-даа ыттавайн баар дээн хевирлиг. База ол дирижёр-ла дөмей чүүл база бар болуп турар ийин. А ону алгаш көөрге база кумзат кижи база ам дөмей-ле сүрээдип орар боор, чүге дизе ам харыысалга, кол күш база ам ол чеңгей, чеңгей аңаа кээр. Башкыларның. Оон дөмей боор ийин-ле. Мындыг ол кумзат деп чүвеге хамаарылгалыг мындыг чүве дыңнаан мен. Бо чоокку хүрээлерниң кайызында чүл харын, ол аңаа хамаарылгалыг ындыг конкурстар, харын конкурс дээрлер. Мөөрейлер. Мөөрейлер, мөөрейлер база болуп турар деп сурааныңнаа мен. Кымның караазы шуут чавызып, ам бистерде болза караа болуп турар, ам караазы чавызаан тудум ол кижи тиилээр деп ындыг мөөрей шын бе азы кандыг ындыг чүве болган? Чогум Тывага чогум чоокку үеде ындыг чүве черле болбады. Чок, чок, Тыва, Улан-Баатар дедир бе азы бо Бурятияда дээн чоор бе, бир ындыг чүве дыңнаан хөй башкылар. А чогум Моолда чогум болуп турар. Моолдарның болза ам дээрге ол тускай болза ам дээрге ламалар наадымы деп. Ийе. Наадымы болуп турар. Ол наадымда болза ам дээрге кумзаттар аразында чижип турар черлер бар. Ол дээрге ам шак-ла бо кеңгирге бо аашчыларны база бо сагыызындан номчуп турар эвес болза, кайы хире, кандыг улустар түрлүг кылдыр номчуп турар дээш болза, ындыг херексел бар болуп турар ийин. Маргылдаа дээр болза, мөөрейлер болуп турар чогум. База катап ам бо херекселдерже болза, ынчалдыр болза эглип кээрде болза ам дээрге, кол-ла чүве эвес, бистер болза ам национал оркестр мону болза ам ажыглап турарын ам, шагдан тура ам ажыглай бергенден ам, чүү дээр, хөгжүмче киирип турары анаа эвес болган төлээде, демги чугаалаан ышкаш болза ам дээрге, херекселдерни ажыглаар байдалдарга чарып өөренип алыры эң ынчалдыр болза чугула деп бодаар-дыр мен. Ынчап бээрге хай бо ачы-шаптаргандан чайладыр деп турар эвес болза, шынап-ла ону дем чугаалап турганым ышкаш, эмнеп турар деп, домнап турар деп, дом деп чүүл-биле болза, эм деп чүүлүң няңгы уткалыг болуп турар. Эм дээрге болза, мын дээрге дорт-ла боттуг бир-ле ындыг эмни берип, ону болза иштерин болза эмнээр деп чугаалаар. Домнаар дээрге болза, мын дээрге ам бир албан эм бээри албан эвес, тудуп-суйбап болур, дүкпүрүп болур, хакырып болур дээш болза, мын дээрге бир аңгы хевирлер бар боор ийин. Ынчап бээрге бо домче болза хөй кирип чыдар боор аан. Бо херекселдер база. Хөгжүм херексели дээрге-ле домче кирип. Домче база кирип чыдар боор. Төөгүлер-даа бар. Чижээ болза мын дээрге чаңгыс бо улуг болза мын дээрге тантра хүрээзиниң бир төөгү дыңнаан мен, бир улуг ындыг бедик деңнелдиң чедерин кончуг улуг башкыларының болза мын дээрге бо ажылдап чораан коңга очуру ынчыг болза мын дээрге үезинде бир башкыга бир улустар аарый берген болуп турар ийин. Аарый берген, ам аарый берген деп турар ийин, ам канчалдыр аарый берген дээрге, ол ишти аараан, кулак кудурук аараан эвес. Бистиң болза мын дээрге хөй-ле билир-ле болгай бис ам, чала дооразындан деп чүве ийин. А дыңнай берген, бир херээжен кижи коңгаражы дыңнай берген, Моолга болган болуушкун деп дыңнаан мен. Оон дыңнай берген, оон ол кижини болза ам ол дыңнап турар хамык-ла бо дааш-чименнерни чедерери-биле, чүү дээр, шагында ол Гандан хүрээзин, Моолдуң Гандан хүрээзинге келгеш болза ам оон дээрге ынчап барган, ынчап барган, хайыптар болза эккелгеш, башкылардан айтырарга, бир башкы тургаш, анаа ол сүме берген болуп турар ийин. Дүгде ындыг улуг башкы бар. Ол башкыга кирип көрүңерем дээрге, ол башкыга чеде бээрге, ол башкы хар-назынын улгады берген, кончуг улбатандырышкын кылып чораан башкы болза ам дээрге, хар-назынын-даа улгаткан, ыңай-бээр-даа чедип шыдавас, мындыг байдалда, чыдар байдалда бар болуп чыткан болуп турар ийин. Улгады берген. Улгады берген. Ооң соонда болза ам дээрге дем улус келгеш, ам эле күдүк базып, кадык суннап, өргүл-сөңүн болза келип, мындыг берге байдалга таварышканын, ам чоок кижизин болза ам дээрге ындыг байдалдан уштуп аарынга хамаарыштыр дуза дилеп челээрге, ол башкы тургаш: «Да мен-даа ам чедип шыдавас-тыр мен, ажырбас» дээш болза, бодунуң болза ол айлап турган коңга-очурун сунуп каан болуп турар ийин. А мону чедирип берген. Мону баргаш, кулааның дужунга бичии ыт кылдыр дагжадыпкаш, дедир эккээр силер дээн болуп турар. Ынчаарга ол улус болза ам дээрге улуг хүндүткел-биле коңга-очурун алгаш, келгеш, ол дыңнай берген кижиниң кулаанга ол башкының, улуг башкының болза коңга-очурун ам ыт кылдыр болза дагжадыптарга, көңгүс ол дыңнаар черлерже чеде берген деп. Ол ам чүнү чугаалап тур дээрге, бир талазында, чүү дээр, ол башкының болза, деңнел четкен башкының бодунуң болза дээрге намат-чава дээрге чөпшээрели-биле дээр бе, бодунуң болза херекселин болза берип турар ийин. Но кандыг чүү-даа болза, чүү-дүр, коңга болуп турар аан. Ынчангаш болза ам дээрге бо шажынның бо херекселдери ындыг янзылыг болза ам дээрге эмнээшкин азы чүү дээр, домнаашкынче болза ам дээрге хөй янзылыг болза кирип турар болган төлээде база ам дээрге дыңнап чоруур дыңнакчылар, албан-биле Тыва национал оркестрниң болза ам ол мөгейикчилери дыңнап келип турар үеде дооразындан таваржып чоруур хай-бачыттары-даа болза чавырлып турар боор болзун деп-даа күзел-бодалдыг ажыглаар болза, база черле ажырбас-ла боор деп бодаар-дыр мен. База ол ышкаш болза ажыглаар-ажыглаарда ам черле дүрүмнерин черле турар боор, чүү дээр ам, дүрүмнери ам кандыг янзылыг болур дээрге, мен ам чогум бо черниң болза дүрүмү мындыг боор, мындыг боор деп чүгле билир шаам деп билир дээрден башка, черле чүү-даа ажыл болза ам дээрге чаңгыс хүн болу бербес дээр-ле болгай але. Моон-даа соңгаа черле алыс ужур-утказын чөптүг, аянныг кылдыр ажыглаарынга, черле мону ыяап-дыр болза, ам-даа сайгарып өөренир болза эки боор деп бодаар-дыр мен. Чижээ болза ам, ам бо хүрээде башкылар болза мону ам чөпшээрээнче кандыг чүве дээш болза, ужур-чурумунга дүүшпес кылдыр ажыглаар болза, база шын эвес апаар ийин. Чижээ болза ам дээрге кандыг-ла бир кижиниң болза ам, бир улуг дарга кижиниң болза ам таңмазын, чүү дээр, таңмазын болза ам дээрге өскээр ажыглап турар. Бо черге ынчалдыр болза чаңгыс катап ажыглап болур сен дээрге, берип каарга, чаңгыс катап ажыглавайн, өске черлерге база эңдерик ажыглап кааптар болза ам, чурумга дүшпес апаар аан. Ынчап кээрге ам ол чүл дээрге, таңманы-даа болза базар ындыг чери турар боор, тускай ындыг документ-саавырлар турар боор-биле дөмей болза ам дээрге бо херекселдерниң база тускай кандыг байдалдарда чүнү канчаар ажыглаарын черле моон-даа соңгаар болза ам дээрге черле сонуургал-биле өөренип, ол-ла дем ол өргүл-сөң кылдыр Тыва чер-чуртувуска Шагаа чугаа дугайында суг болза ам ол хөгжүм улуг концерт, көргүзүг-даа эрттирер деп барган болду. Ону пала бо херекселдерни болза ам дээрге ажыглаар санында. Ажыглаар санында ынчалдыр болза ам дээрге чер-чуртувус, бир сактыр мен, бир Шагаа үезинде кайгамчык кылдыр эгелээн саң-суң салып, ындыг-мындыг черлерге суг болза ам дээрге чер-чуртувустуң ээлеринге болза ам дээрге бо чараш дыңнаксанчыг дааштың болза дээжилерин өргүп тур бис деп. Чер-чуртувустуң ээлерин болза база-ла бо зал долдур чедип келген дыңнакчыларның болза ам дээрге бо көргүзүгнү көрүп турар-ла, бирден чер-чурттуң каракка көстүр көстүвес ээлери база кээп, база көрүп-ле тур болзун деп, база чалалга хөөнү кылдыр-даа база ажыглап ындыг-ла. База ол ышкаш болза ам дээрге аараан ары сагыш-сеткили арай ундараан, мындыг берге байдалда чоруур кижилерниң болза хөгжүмге даянгаш, дом-даа болзун дээн хевирлиг кылдыр байдалдарны болза ам чөптүг ажыглаары. Чижээ болза, бо мында көрүп турарым болза ам дээрге бо коңга бар. Ийе, бо коңганың болза ам дээрге тайылбыры узун суг болза ам дыка-ла ындыг нарын, бедик деңнелдиң тайылбыры дийин бо. Ийе, башкы, дем дамчыдылганың эгезинде-ле чугаалап каар дээштиң, сүрээдээштиң, чугаалавайн бардым. Ам шынап-ла бо ужуражылгавыс чаңгыс эвес, черле кезек, черле кезек ам дараазында чүүлдерде база мындыг, орустап чугаалаарга, серияларлыг боор деп билип тур бис, башкы. Чүге дээрге чаңгыс-ла мындыг дорт дамчыдылгаже, хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларывыс, хүндүлүг көрүкчүлеривис, мөгейикчилеривис, бо чаңгыс угда тайылбырлаар хире эвес, ынчангаштың башкывыс биске ол хире бо хамчыны кончуг таптыг кылдыр бодунуң билир шаа-биле база тайылбырлап берип турда, бис ону база ам черле чарып аар деп, ынчалдыр угаап билип, сайгарып чугаалашкан улус бис. Ам ынчап кээрге, башкы, буруулуг болдум. Ийе. Ону үзе эрттим, коңганы улаштыр чугаалап бериңерем, башкы. Ийе, ийе. Харын ам муңгаранчыг кылдыр ам чугаалаар ындыг ам черлер болза ам дээрге, база билиглерим четпес чүве-дир ийин. Ындыг-даа болза ам мээң билип чоруурум болза, башкыларым болза, чеже ам-даа коңга чыдар боор, оон аныяк кыдыындан элээн дилегзинип көрдүм ийин. Очуру турар боор аан. Коңга очуру чокка канчап тудуп турбас ужурлуг болуп турар. Дүрүмде болза ам дээрге, коңга болган дээрге очуру-биле катай кежээде кады турар боор ужурлуг. Чүге дээрге болза ам дээрге бо коңга-биле очурду чүүлдүң болза бодунуң болза көргүзүп турар им-демдээ дээр бе? Бодунуң болза ындыг тускай бир чүвени көргеш, ону көргүзүп турар ийин. Утказы ындыг янзылыг чүве-дир деп билип алырда болза ам дээрге, таптang шерап дээр төвүттер болза, мерген угаан-биле болза ам дээрге Бурган башкының болза кээрээчи сеткилин азы бүгү-ле амылыг амытаннарның болза кеш-чолун дээш бараан болуйн дээн болза, бо мындыг дузааргак болза дээди сеткилин көргүзүп турар болуп турар. Ынчап кээрге болза, бо ийи чүүл чүү дээрге болза ам дээрге элээ деңге чоруур дээрден башка, кайы-бирээзи чокта болдунмас деп турар. Чамдык номнарда болза чижек берип каан-даа болза, куш-даа болза ужарда ийи чалгын херек деп. Чаңгыс чалгынныг куш канчаар-даа ужуп шыдавас. Ооң-биле бир дөмей болза, коңга очуру болза ам дээрге шак-ла ооң-биле дөмей болза ам дээрге очуру болза ам дээрге мерген угаанын көргүскен. Коңгазы болза ам дээрге Бурган башкының иштики хөөнү-даа дээр болза ажырбас. Азы Бурган башкының болза бүгүден өдүр билген болза мерген угаанын-даа көргүскен. Чүү дээр, боттуг сеткилин-даа көргүскен дээр болза ажырбас. Ол сеткилин көргүзүп турар болуп турар ийин. Ынчап кээрге бо ийи чүүл элээ катай турар чүве болза, даа хөгжүм ойнап турар кижи болзун, улусту эмнеп-домнап турар-даа кижи болзун, ном-номдан номчуп турар башкы болзун, ону болза ам ажыглаарда болза ам ам дээрге ботка камгалал хөөнү кылдыр, Бурган башкының болза иштики сагыш-сеткилин көргүскен, бот киденнерин көргүскен болза, коңга-биле мерген угаанын көргүскен очурну элдиизин деңге бодунга камгалал кылдыр тудуп алгаш, ооң-биле болза ам ам дээрге чамдыкта болза сагыызыннарны чамдык ритуалдарда, чамдык ёзулалдарда дээр ажыглалда номчуп турарда болза ам дээр каракка көзүлбес амылыг амытаннар-биле, ана бөдүүн билдингир дылга чугаалаар болза, олар-биле ынчан дужуп турар үелерде коңга очуру болза кончуг херек болуп турар, камгалал болуп турар ийин. Ынчангаш болза ийе, элээ деңге турар ужурлуг. Ол деңге турары дээрге-ле ам дээрге даа хөгжүм ойнап-даа турар кижи болза ам дээр, элдиизин деңге тудуп аарга-ла, ботка камгалал, элээ деңге чоруп турар дээрден башка. Чижээ, ам чүгле кээрээчи сеткил чааскаан турар чүве болза, дийин-не. Ам бо мерген угаан чок боор чүве болза, ол кээрээчи сеткил-биле бир чүве дуза кадар деп бодап-ла, та хорай дээр болур. Алыс үндезини билбейн барып болур дээн уткалыг. А мерген угаан чүгле турар боор чүве болза, кээрээчи сеткил чок боор чүве болза, а бо дээрге мээң ам чоок кижим-дир, бо меңээ салазын, даа бо кижини танывас болуп тур мен дээн хевирлиг ылгаар чүве болза оон кээр. Ынчангаш кээрээчи сеткил деп турар ам дээрге Бурган башкының болза кээрээчи сеткили дээрге-ле чүнү көргүзер болур ужурлуг дээрге, бүгү-ле амылыг амытаннарны чаңгыс аай, дең эргелиг, чаңгыс кылдыр көөр, шуптузун дөмей кылдыр. Ийе кижиниң чаңгыс борбак углунга ынаа-биле дөмей сеткилдиг болур деп чугаалап турар. Бо ийи элээ деңге турар чүве болза, даа ооң мурнунда ёзулал номчуп турзун, даа Бурган сагыызыннарын чалап турзун, даа чүнү аайын чоруп турзун, ол ынчан ам камгалал-даа хөөнү болур, а ооң соонда ол чурумга-даа дүгжү бээр боор деп ынчалдыр болуп чугаалап турар ийин. Биске база чогум бир катап башкыларывыстың бирээзи дийин. Чогум ол, ону ол меңээ харын, ам хууда меңээ ынчалдыр тайылбырлааштың, белек кылдыр берген-даа чүве ийин. Очурну-даа. Бо силерниң бо чугаалап турар чүвеңерни хоржок, божуң ынчалдыр чаңгыс чааскаан турзун, эдишпес болза, эки божуң чанынга турар ужурлуг деп. Бо чүвени ынчалза-даа ол чүве ам ынчалдыр бо хире ынчалдыр ханы уткалыг эвес-даа, бо чүве ындыг далаш ынчалдыр эртип чыдар база биске ол бо башкыларывыстың бирээзи ийин, мен чүве ам ынчалдыр эртип чыдырывыста, суна каапкаш чорупкан ийин. Ол башкы болза көргеш, сагыш човаан хевирлиг. Бистерниң шын эвес билбейн ажыглап, көңгүс очуру-даа чок, чаңгыс коңга тудуп алган берип чорду боорувуска, сагыш-сеткилинден кижиң кээп, башкывыс келгеш, суна каапкан чүве, мен ам сактып кээр боор мен. Ийе, бо башкы дийин, ам бо ол дээрге бис бир-ле ырыны база-ла бо шажын-чүдүлгеге хамаарылгалыг ындыг йөрээл ыры кылып тургаштың, ам ынчан болза бистерге болза ам бо коңганы болза бис дилеп алгаш турган бис. Ынчан болза ам ынчалдыр ажыглап, ынчалдыр ойнаар кылдыр ам Ол очурну бергенин эки сактып тур мен. Ам ол очур чүгле ол ачылып алган турган бөлүүвүске база ынчалдыр мени арттырыпкан. Ийе. Бо шынап-ла коңгар очурну болза ам дээрге чогум улустар болза кыдыындан көргеш, анаа шажын лама башкыларның чедин болар ажылдап турар деп болур, ынча деп болур аан. Ындыг, ынча деп-даа чугааланыр болза ам канчаар, ону ам чүү дээрил, бистиң болза ам дээрге шажындан көөр болза, амгы үеде Бурган башкының ам өөредииниң янзы-бүрү чажыт өөредииниң дамчыдылгаларын алган кижилер ам болза ам дээрге коңгар очурну албан эдилээр тускай болза дамчыдылга дээр, ону ваң дээр, ындыг орустап болза посвящение деп чугаалаар. Кандыг-ла бир идамның дамчыдылгаларын алган кижилерниң суг болза, ол дамчыдылгазының болза ам дээрге сагыыр ужурлуг, даңгырактар берип каан, даңгырактарның иштинде безин эдилел кылдыр албан ажыглаар ужурлуг чүүлү болуп турар. Коңгар очурну албан ынчалдыр болза бодуңга эдилелдер болза чоруур ужурлуг болуп турар. Мен-даа болзумза иштимде чогум ана идегеп олур мен, чүге дээрге Далай башкының өмүнээзинге силер ам бараан болуп турган ол силер. Далай башкының дамчыдылгаларын, өөредиглерин ап турган боор силер. Силер база мону ажыглап болур дамчыдылга силерде бар деп бодаар-дыр мен. Чүге дизе кандыг-ла бир дамчыдылганы алган соонда ол болза ам дээрге тускай эт болуп турар ийин, ону ажыглаар. Ам ажыглаарда база-ла ам дээрге шын ужур-уткалыг, дем чугаалаан ышкаш үдел-бодал. Ам Бурган башкының болза өөредииниң болза мүндезинде чүү деп турар дээрге, самба заңна садан лам яң заң деп чугаалаар. Кижиниң алыс бо үдел-бодалы болза ам дээрге ак-ла боор болза, артык сеткили чок чүве боор болза, кижиниң баскан оруу-даа, чери-даа, довураа-даа шупту ак болур деп чугаалаан. Ынчангаш болза ам дээрге үдел-бодалдан чүде хамааржыр, эки чөптүг болза ажыглап, дем чугаалаан ышкаш домнап, өргүл-сөң кылдыр, бо мындыг чүве-дир, ыдыктыг чүве-дир деп көрүп, ынчалдыр чоруур болза, ам ынчан ам ажырбас деп бодаар-дыр мен. Ынчангаш болза үдел-бодалдан хамааржыр. Ам улустар мынчаар ажылдай бээр, мындыг-мындыг дээр болза, соңгаар болза ам ол хамаатылар болза ам дээрге, шажын сонуургап чоруур хамаатылар дээрге шуут коңгар очуру хамаан чотту, дамбырадан эгелээш, шуптузун чүктеп алган чоруур. Ам көөрге, лама-даа эвес, оода ыраажы дээрге ыраажы болза эвес боор аан. Ынчангаш болза ам дээрге бо коңгар очурну болза ам дээрге оода ажыглаар-даа болза, кыдыындан улус көөрге, чүү дээр, долу турар кылдыр очур-ла кады ажыглап чоруур болза эки боор деп бодаар-дыр мен. Ооң соонда бо бир херексел чыдып турар. Бо суг херексел болза ам дээрге немжурлана ме бүжү деп чугаалаар. Эң бедик болза ам дээрге чажыт өөредиг тантраның болза эң бедик ануттара йога тантра дээр орга санскрит дылда. Ол ындыг боттандырыышкыннар ажыглаар болза бо дамбыра болуп турар. Та чүде херексел болуп турар. Дамбыра деп. Дамбыра каш аңгы хевирлерлиг боор улус? Бо дамбыра деп бо херексел болза ам дээрге, бо ана сөс боду болза ам дээрге санскрит сөс-түр. Санскрит деп болза дамару дээр. Дамару деп сөстү болза ам дээрге төвүттер очулдурбайн, ол-ла хевээр үлегерлеп дээр болза, бо херекселди бодун болза Индиядан үлегерлеп алгаш, ол ынчан төвүттер болза дамару дээр чугаалаар. Ол сөстен болза ам шала моол, тывазы кылдыр бистерге дамбыра кылдыр чедип келген ол болуп турар. Кандыг-даа ындыг база анам адалгазы-биле тыва сөс-түр, ам үндезини дээр-ле болгай. Бистиң дылывысче аяннажыр. Ийе, ам бистиң апарган дээдин чугаалаар. Ийе, дамбыра. Ам үндезини дээр этимологтуг дөзүн коптара келир болза, санскрит сөс болуп турар ийин. Ынчап кээрге хевирлери ам кандыг болур дээрге, чогумну болза ам дээрге база катап, ону болза ам дээрге чугаалаары-ла болза ажыглаары база-ла ам аргалыг болза ам дээрге, мону болза ам ажыглаарының угланыышкыны болза шажында бижип турар, бо тантра өөредиин бижип турарында болза ам дээрге чүү дээр, мону болза барчет дээр. База-ла ол төвүт сөс-түр, барчыт деп чугаалаар сөзүвүс. Шаптараазыннар хай-бачыттарны болза чайладырынга ажыглап турар болуп турар ийин. Улуг болза ам дээрге ёзулалдар чылыг үезинде. Ам ол болза ам дээрге мону болза ынчан эдип турар үеде чеже сагыызыннар, кумбу сагыызын номчуй берген турар үеде болза ынчалдыр номчуп турар. Ам чамдык башкылар болза ам дээрге ханам ажыглавас черлерге-даа ажыглап турарын база бо кижи кыдыындан көөр аан. Ындыг эвес, ону болза ам дээрге тускай ындыг болза ёзулалдарның иштинден дошкун ёзулалдар деп база чугаалаар. Оларга болза ам ажыглаар болган төлээде база мону ам ажыглаарда база ындыг хөөннүг боор болза эки. Ам хевирлери ам кандыгыл дээр болза, шала бо мындыг-ла мындыг борбак хевирлиг боор, оон шала мындыг бичии ындыг, кандыг дээр, ромбиксимээр дээр бе, бичии шишмээр баштыг мындыг боор. Ол ооң соонда болза шала улуг хевирлиг турар боор. Бо мындыг хевирлерлиг турар боор ийин. Ам ол улуг хевир-биле бөдүүн ылаза кыска хевир, бичии хевир деп ынчалдыр чараар болза ам ажырбас боор. Ам бо кылыр херекселдерин болза ам дээрге ол кончуг бедик боттандырыышкын деп чугаалап турган чылдагааны болза ам дээрге эгезинде шаанда улуг Индияга-ла дөзүнге улуг башкылар болза ам дээрге мону бо чүү дээр бо Дамбыраның бо бодунуң болза кылып турарында алыр бо бүдүмелдери дээр бе, кижи бажындан кылып турган дийин. Кижи бажындан, сөөгүнден, оон черептен-даа чугаалаар бо. Ам ол баштарны база муңгаранчыг шилип аар боор. База анаа-ла ындыг эвес боор дийин. Чаа, харын ам үезинде бир моол башкы: «Мен бажымче шүлдүк бадыптарымга, сээң бажыңдан дамбыра кылыр болза, оон-даа ажык-тыр» деп таа турган. Чүге дээрге бо кижиниң бажында мындыг кирер ышкаш, ол болза Насак-Доржу дээр ол, билир силер бе? Бо ийи очуну кожа тудуптарга, Насак-Доржу деп чугаалаар. Бо ындыг шак-ла ындыг хевирлиг болур ужурлуг. Ам бо баштың, сөөгүнүң болза дээрге дүрзү-хевири база кырындан база дээрге Насак-Доржу хевирлиг, шак-ла ындыг хөөннүг болур. Ынчангаш тускай ындыг баш сөөктерин болза көрүп тургаш, элеп тургаш, ам улуг башкылар боттары болза оон ам алгы-кешти болза херип, ам ол кештер болза аңгы-аңгы, тускай-тускай ындыг хевирлерден, ам тускай бодунуң кылыр дүрүмнери бар дийин база. Ындыг болганы-биле ол ындыг чүүлдү ам 10 чугаалаптарга-ла, кижи бажының сөөгүнден кылып турган дээрге ам үен-даян ажыглаар херексел эвес болуп турар дийин. Ынчангаш болза ам дээрге, ону болза ам дээрге ылаңгыя кижи бажындан кылган шала бо дамбыраларывыс болза ам чот деп улуг боттандырыышкын бар. Ам ол чот деп боттандырыышкын дээрге база-ла бедик даандыр өөредиинге хамааржыр, ажы-төлү хамааржы бээр, кижи болганы ону кылыр, лама башкылар безин ону кылырындан сестир, ону боттандырарындан сестир, база бир ындыг нарын улуг болза ам дээрге эртем болуп турар ийин. Ол ам кандыгыл дээрге, ажыы-биле чугаалаар болза, ам бо бистиң бо күрүнеде болза ам дээрге хоойлу-дүрүм талазы-биле полицайлар, полиция, олар ам, оларның кол ажылы, кылып турар ажылы ам чүл дээрге, херек үүлеткен, корум-чурум үүлеткен ам баргаш, туткаш, ынаар бажыңга суп турар-ла болгай але. Ооң дөмей болза ам дээрге хүрээ-хиитте чамдык башкыларның болза, кезек башкыларның, чамдык боттандырыышкын кылып чоруур кижилерниң болза кылып турар ажылы аңаа чоок ажыл бар дийин. Ол ам кандыг ажыл дээрге, каракка көстүр көрбес, аштаан-суксаан амылыг амытаннар, кижиге хоорай чедип чоруур амылыг амытаннарны шуптузун аайлап, баштап, тудуп, суар эдин суп, чок кылырын чок узуткап чоруур аан. Ындыг башкыларны кымнар дээрге, шаандан тура болза чотчу башкылар деп чугаалаар турган. Тускай болза боттандырыышкын ам ол чот дээри ол үзе-шагар дээн. Үзе-шагар дээри болза кандыгыл дээрге, бо амыдырал-чуртталгада ам бодунуң болза долгандыр-ла бар-ла боттуг чүүлдер чүвезинге болза ам дээрге хандыкшылын, калбактаныышкынын үзе шаап турар дээн ол дийин-ле. Ынчангаш болза ам дээрге ол ындыг башкыларның болза ам ол херекселдери кончуг сараалыг херекселдер. Оларның аргазы болза ам дээрге бистер болза бо шажын, силер хамаан чок, хөгжүм херекселдери ажылдап чоруур бо хөгжүмчүлер хамаан чок, бо чамдык лама башкылар безин сестирип боор аан. Ол чижээ бо дамбыра. Болза дамбыра болза ам дээрге дем чугаалашкаш, кижи бажындан кылып каан деп турушкаш, ол дамбыралар болза ам дээрге кончуг айыылдыг. Оон аңгыда болза каңлиң деп чүве дыңнаан силер бе? Ону болза ам чүү дээр чоор? Бо тывалап кандан деп турар херексел. А, кандан, ийе, ийе, ийе. Ол ам кижи сөөгүнден кылып каан. Кижиниң чодазындан кылып каан. Муну үрер сөөк. Чий уруг чодазы. Ийе, ам олунда-ла, ам олунда база бодунуң база бо дем чугаалаан ышкаш, кижиниң бажының хевири кандыг-кандыгын дөмей, ол үрер сөөктү база ам тускай кылырда 18 хар четпээн арыг сөөктүг кыс кижиниң болза сөөгүнден кылыр дээш, бо тускай база бодунуң черлери бар болуп турар. Ол суг херекселдери болза ам дээр база-ла ол тускай ындыг боттандырыышкын кылып чоруур кижилерниң херекселдери-дир. Ол ындыг суг ол кандан херекселин анаа бо бистиң бо хире ышкаш номналдар үезинде ажыглавас. Ажыглавайн чоруур. Ынчангаш ол башкыларның болза идик-хеви безин орбак самдар чоруур. Эми кылып чоруур ажылды боттандырыышкыны чүү дээр? Чот боттандырып чоруур дээр, ол үзе шаап чоруур. Бо амыдырал-чуртталгада чүү-даа халбактанмайн, туттунмайн чоруур. Дечен ол көрүп чоруур. Дора дизе бодунуң чуртталгазын аар өргүп. Ийе, бодунуң бо мага-бодун безин өргүп чоруур болуп тур ийин. Мага-бодунга чүү дээр? Хандыкшыл чок. Хумага чок. Бо хандыкшыл чок. Ынчангаш болза ам дээр ол башкылар болза ам дээрге чевег-хөөрлери хомуп чораан. Ооң соонда болза ам дээрге орук белдир черлери хомуп чораан дээш. Ооң соонда болза ээн черлерге, ээн ховуда чаңгыс өзүп турар ыяш адаанга чурттап чораан дээш. Шала ындыг черлерге, ол ээленген черлер деп чугаалаар. Ийе, шын, шын. Ындыг черлерге болза ам боттандырып чоруур башкыларның болза ам бо ажылдап чораан херекселдери-дир, кончуг айыылдыг херекселдер деп чугаалаар. Ол бедик даандыр деп чугаалап турган чүвем ол-дур ол. Ынчангаш болза ам дээрге ол кандан деп херекселди суг болза үрүптер болза ам келбес черлерге ийин але. Ам ол ындыг үеде суг болза мээң бо Тывага бо дыңнааным болган дээрге Көк-Сөөкке болза ам дээрге Чотчу Сериң деп кончуг улуг башкы чораан болуп турар. Ол башкының болза ам кедип чораан идик-хевинден эгелээш, ажылдап чораан херекселдеринден эгелээш, сөөлүнде шуптузун болза ам дээрге арттырып каан, кымга арттырып каан дээрге Ёзу Мерген, хомушкуларның болза ам дээрге Ёзу Мерген деп бир кижиге арттырып каан, Кенде-Сүрүң башкының адазынга дийин-ле. Ооң соонда болза ол хамык херексел, идик-хеп болза Кенден-Сүрүң башкыга дамчып келгеш, Кенден-Сүрүң башкы сөөлүнде болза мында дээр Көген Миштээчи. Билир боор силер, сөөлүнде тудуп каан хире кырган-ачавыс, өгбевис. Саая Көген кырган-ачай. Ол кижини арттырып каан, ол кижи болза ону шилгеп чоруур, чүге арттырып шилгеп каан дээрге, ол Чоочу Серим деп башкы болза дээрге, эки үеде кады чедип кээр мен, бо хевим кедипкен болуп турар аан. Ол башкы-биле холбашкан дыка төөгүлер бар, сонуургап дыңнаар болзуңарза, кончуг айыылдыг. Хүрээни тударының безин Моолдуң амыл-амазынче кирип тургаш, ол мындыг-мындыг чер, мындыг-мындыг чер дээш, Бай-Тайганы чурупкан деп мындыг төөгүзүн база дыңнаан. Ол Чоочу Серим деп башкы болза мында дээрге, безин ол кедер ол хевиниң болза мындыг бо бажында кедер ам ол оваадай дээр болгай, корона бөргү дийин. Ол бөргүзү болза ам дээрге кижиниң болза диш-даштар, сөөк-саактар-биле ынчаар кылып каан болуп турар ийин. База-ла кижи сөөктеринде кылган. Оон бо дамбыра, бо хамык кандан-хаңчылары шупту кижи сөөгү-биле холбашкан. Чүге ындыгыл дээрге, чаңгыс-ла угланыышкыны, чаңгыс-ла чези ол кандан-даа, сөөктерден кылып каан чүве ам дээрге мөңге эвести бодандарының бо демдээ болуп турар ийин. Ону тудуп алгаш, үнүп тур эди. Мен-даа деп бир шагда шак-ла бо сөөк чыткаш, бо мээң бо эдилеп чоруур мага-бодум сөөгүм, чүү дээрге, бо мага-бодум база шак-ла мындыг кургаг сөөк апаар, чүнү болза боттандырар дээн хевирлиг. Хабактаныышкын, хандыкшылды, үзе-шагырының, очулаңның шуптузун чок кылырының болза аргазы-ла ажыдып чоруур деп ынчаар чугаалап тур мен. Ынчангаш болза ам дээрге дамбыраны болза ажыглаар, ажыглавазы болза кончуг айыылдыг мындыг боор деп ынчаар бо дыңнаан кижи мен. Ынчангаштың болза ам дээрге чамдык башкылар дамбыраны болза ажыглавас чүүлдер бар. Ам бистиң ам дошкун ёзулалдарга чогум ажыглай бээр чүүлдер бар. Ам ол дошкун ёзулалдарга ажыглай бээр деп тур эди болза, дем ол чотчуларның колдадыр-ла дамбыразы кижи бажының сөөгүнүң хемчээли хире. Улугузу бар деп турар. Ол улугзу бис көргөн, дамчыдыпкан чедим вообще бистерни бээр Москваже, бис Индиядан дуза болзун дээштиң, ынаар чорудуп бериңерем дээрге, бис ындыг дамбыраларны самолётче киирип, ынчалдыр. Ол-дур ол, ол чот боттанырыштың. Ам чогум ам бис. Ону дыка кыска кылдыр тайылбырлап бериңер, бо ол дамбыраны дамчыдып, айыылдыг. Чогум ам бичии черлер ам өршээлдиг боор деп бодаар-дыр мен. Чотчуларның эвес. Бичии черлер болза. Ону анаа ыяштан база кылдынган. Ыяштан кылдынган. Колунда-ла ам ол чараш ыяштар, сандан-сундан ыяштар дээш, ам мындыг ыяштардан кылдынган боор. Ында улуг айыыл чок. Чогум ам бистиң ам чот боттандырбайн чоруур башкылар сагыдымдан ажыглап турарын бодаарга, ханам кайы башкы апарганнар ол-ла болзун деп үзел-бодал-ла ам ажыглаар болза, ам ажыглавас-ла боор деп бодаар-дыр болза. Бистер башкы дамбыраны ачып, база ханам, база дыка-ла чурум чогувус-тур бис ийин, бо тайга-таңдыда торга, торганың үнүн-даа, дем ол ыяш чондуруп турар үнүн мынча чоок кылдыр. Шала ол чаңгыланып чай баар чоп, мында микрофонга болза чедерге бис тырррр кылдыр бериптерге, сактырга деп ол тайга черде ындыг бойдус чуруптар ындыг үзел-соруктуг ынчалдыр ажыглап, ынчалдыр келген бис. Ынчангаш хүндүлүг башкывыска болза сагыш-сеткиливистен база өөрүп четтиргенивисти илередип, бо хүнгү дамчыдылгада болза биске бистиң Тыва национал оркестрниң база хөгжүмнерин ажыглап чоруур, кезээде болгаштың чамдык хөгжүм херекселдерин бис ырларның, программаларның аайы-биле ажыглап турар бис. А хөй кезиинде ажыглап турар хөгжүмүвүстү кеңгиргени база тайылбырлап берди, тенчикти база тайылбырлап берди. Ынчангаштың дараазында айда болза башкывысты база чалай бээр бис. Ынчан ам бис ам башкывыстан ам моон-даа ханыладыр, черле кижиниң үнү болгаш оон сөс, оон ам бо хамык чүүлдерже болгаш бо ам-даа ханы хөгжүм херекселдериниң чедир тайылбырлаттынмаан хөгжүм херекселдери-биле болза башкывыс-биле чугаалажы бээр бис. Чүге дээрге чүгле ол хөгжүм херексели эвес, бистиң үш эртинениң өөредиинде биске чүү чүве чугула чүвел, бо хөгжүм-биле катай бис арат чонувуска, чери-чуртувуска канчалдыр черле ёзу-чаңчылдарывыс, амыдырал-чуртталгавыска кежик чол келир кылдыр деп, шак-ла мындыг-ла уткалыг кылдыр башкывысты чалап, уламчылаар бис. Ынчангаш мооң-биле дамчыдылгавысты база доозар бис. Башкы, бо чула байырлалын таварыштыр черле арат чонувуска бичии йөрээл айыстан черле берип. Чаа, улуу-биле четтирдим, база катап чалааныңар дээш ам. Ам бодум ам мурнумдан болза ам дээрге, болдунар шаа-биле билир билиглеримни болза ам дээрге, ылаңгыя болза ам дээрге бо мен ам тыва кижи болган төлээмде, тыва чонумга тускай тыва ёзу-чаңчылга холбашкан билиглер, ёзу-чаңчылдар делгереп-ле турзун деп үзел-бодалым-биле бодум таламдан болза дузалажыр чүүлдер, кылыр чүүлдер бар-ла чүве болза ам, дузалажырын болза ам черле азап тур мен. Ынчангаш болза ам дээрге, чула байырлалы, дүүн чаа кайгамчык дээн база бистиң чаңчылдарывыстың база иштинден бир улуг байырлал болза ам, ынчалдыр болза эрткен. Ынчангаш болза ам дээрге ол хада шупту бодап алган бодалдар-даа черле бо Алдын Оолович акымның-даа болза салып турар болган йөрээлдери бүдүп-ле чоруур болзун дээш, ана силер-даа болза Мигземни билир-ле болгай силер. Мигземден меңээ номчуп кааныңар ам, чаа. Чаа. Четтирдивис улуу-биле. Хүндүлүг чонувус, база катап ужурашкыже, менди-чаагай.